Ndagushemeza Mukama warankirije ubuzima bwanje. Ndagize bwakeye bavukanye mwese aho muherereye, ni Patiri Eliya Bimenyimana, Diyoseze ya Muyinga, Paruwase Gasura. Yego. Nzanywe rero no gukenguruka kubamenyesha aho ibintu bigeze ubu. Hari kw'igenekerezo rya 17 ukwezi kwa kabiri mw'uyu mwaka, aho jewe n'umuvukanyi Pascal n'abandi balayike babiri twari kumwe twagira isanganya rikomeye cane gose. Uko urugendo rwagiye ruraba twari twabibamenyesheje muri video ya mbere twagize, iyi nayo rero no kubamenyesha inyuma y'irya video twabahaye ku itariki 24 z'ukwa gatatu aho ibintu bigeze ubu. Vyabandanije bigenda neza cane kuko ku itariki 14 z'ukwa kane abaganga barahejeje barabona ko bibereye ko mpindura ikibanza nkava mu bitaro hanyuma nkaja kubandaniriza muhira. Rero baransohoye ndava mu bitaro hanyuma ndagenda muhira, mu nyuma rero ku itariki 20 z'ukwa gatanu ndaheza ndasubirayo bagize muri controle kuraba uko ibintu bimeze, basanga bimeze neza. Nuko rero ubu rero ubutumwa turabubandanya neza, merewe neza, ndakomeye, naho nyene hakirimwo ututaragenda neza ariko nukuri meze neza cane, ndakomeye. N'abavukanyi rero twari twagiranye isanganya turahura tukaramukanya, nabo nyene bakambwira ko bamerewe neza. N'akaryo keza rero ubu ko gukengurukira abo bose baturasanyeko kuva isanganya rigishika. Ku badukuye mu kibanza twagiriyemwo isanganya batwirukankana kwa muganga i Muyinga, abaganga batwakiriye, abashoferi b'ama ambulance batwunguruje batujana i Karusi, abadukuye i Karusi, abaganga batwakiriye i Karusi, abadukuye i Karusi batujana i Bujumbura muri Tanganyika Hospital, abaganga batwakiriye muri Tanganyika Hospital bakatwitangira ijoro n'umurango, abakristu bo mu mihingo itandukanye, abasaseredoti, abihebeye Imana, abakristu barayike badufashije hariya muri Tanganyika Hospital, bose turabakengurukiye cane, ntaco tworonka tubasubiza n'ukuri. N'abakristu rero bandi babandanije kudusabira, bakabandanya kuza kuturenguka ko ngaha mu Gasura, nabo nyene turabakengurukiye cane gose. Umwe wese ivyo yashoboye kudukorera, kibe igisabisho, zibe izindi ntererano zindi, turabikenguruka cane gose. Nuko rero mwakire ubukengurutsi bwacu, Imana nini nahazwe iyo yumvise ibisabisho vyanyu n'ivyacu, igaheza ikadutera iteka ryo gusubira kuba bazima. Umukama n'abandanya bampezagirira, murakoze cane. Ndagushemeza Mukama warankirije ubuzima bwanje.